Gua bang, siapa yang lawan gua? Lah iya. Banyak gampang banget. Potongannya kayak gitu. Mana yang lawan gua? Lah gua. Gua udah gendut banget kayak bapak lu. Siapa yang lawan gua? Iya bang. Makan singkong pakai gula Jawa. Makan gula Jawa pakai gula putih. Singkong gua nggak usah lu bawa-bawa. Memang gua tahu singkong gua udah mati. Kenapa nggak ngabarin gua bang? Ngapain gua ngabarin lu? Lu ntar minta warisan aja sama gua. Ebang jalan-jalan ke pinggir rawa, paling enak makan kuaci. Ebang lu nggak pantas di Jawara, badan lo kayak gantungan kunci. Dari kencing. Iya, Bang. Pakai baju nggak pernah dikancing. Bilang aja lu nggak ada kancingnya. Pantun bang. Emang lu nggak tahu Pak Haji lagi pusing? Iya, Bang. Lantaran gini yang nggak pusing-pusing. Orang bencong. Ebang masak air, Matang-matang. masak air. Matang-matang. Matangnya kapan? Udah gua matiin. Makan apa bikin sumur. Ebang lu jangan seganteng. Kalau aja kesembak dijemur. Di muara banyak anak kecil. Iya, Bang. Baru turun dari gunung tidur. Di Jawara rumahnya kecil. Mendingan cuci kaki terus tidur. Ya, cakep. Ebang kembang kertas warna merah. Bom tumbang pinggir tangan. Abang nggak pantas ya Jawara, pantasnya tukang delman. Jatinegara beli burung dara. Iya. Dapatnya ayam kate. Tampang lu boleh kayak Jawara, tapi sayang penampilan lu udah kayak BKT. Iya. Ebang panggil mak bapak lu datang ke sini, gua minjem duit buat kondangan. Ada syaratnya bang. Apaan bang? Beli celengan, beli koceng, belinya dua lupa gua. Siapa yang kondangan nabrak dah goceng, enak kasih jangan nambah. Emang ada bang? Ada kamu gua. Ebang kaki berdarah injak beling, pergi kesal jarang bareng-bareng. Ebang lu jawara ramana keling, lu jawara tukang arang. Dan roh aja yang ngitung, baca Iya. rawi pelan-pelan. Aneh malu malu ada bang Pitung, Iya. kalau anak petani belum sama jangan pulang. Eh, Bang pegangan. Bang, itu baru batangnya belum bijinya. Nggak tahu soek. Ebang Tanjung Barat jalannya lurus, nanti belang. Ebang gua di punya jurus, nih jurus boleh nyolong. Ebang tolongin gua bang. Ustaz selalu kagak nolongin gua lu bang. Itu basah tanah lu. Biarin besok ganti. Hari-hari Warnanya hitam, dilapisin. kertas merah. Ini hari Kita berantem. tim. Abang. Dut, bangun Dut. Bangun. Bangun Dut. Eh, dengerin Ten. Kalau siang jangan nyalain lampu. Kan udah ada cahaya matahari. Lu serang aja gua nggak mampu. Lu kan mau nikah, lu lawan tuh sendiri. Iya. Aku aku. Bang nyawer bang. Ya ada nyawer. Berantem mulu. Udah, ya, udah. Jatuh yang lepek. Tuh bang, gimana bang? Jawara abang udah rubuh. Apa yang mau rombongan udah boleh masuk bang? Bang, ntar dulu bang. Lantar dulu. Tuh, tuh, tuh. Gua agak fokus dah ya. Nah, ya terus. Itu tuh, tuh, sawer tuh. Woi, kagak berantem dah. Kagak berantem dah. Abang berantem dah, Dut. Lah, yang tangin lagi. Kenapa nggak diambil? Hah? Emang apa nggak diambil lu? Belum. Belum, jangan dah. Tuh. Oh, jangan dah. Lagi, habisin. Bang dulu bang. Dut dulu Dut. Kalau tadi pengantin japri atau ntar jam mana-mana atau mau disawernya pribadi. Oh.